Ladies and gentlemen, mentangi don hang ne ya ka wei lagi kali ka ba long wall selling car jong ka Maruti Suzuki ka Alto K10 de mentang ka singin ni pi shapang ka jinglong jong ka ne kali bat ka jing apel jong ka ne kali mentangi yo ya ka ne ka halogen headlight bat ka wei ru ka de ka golf hexagonal jong ka grill mo bat ka wei ru ka yo ya kini ki aerodynamic fin jong ka ne kali bat ka wei ru ka fog light jong kana kali pat kam don ra mo kam don ra jong kana ka fog light bat ka suan baik da ka halogen headlight ka menta sagane ka wheelbase kene ka leng jong ka I height ka jong ka mo to yo ya ka we naki ka ba kamlong itnat ko we ru ka de ka kelengkap jong kane bat ka we ru ka long ba yo ya ka manual side mirror yo ru ya une indicator light bat crown clearance ke jongka kalong ba chispa reu pusa reu punyo kajing yu ke jongka kajing jrong ke jongka rahai ke jongka kalong 1.520 mm kajing jrong ke jongka tentang ini apa segi interior ke jongka mo let's check tentang ini yo ya kan ngin pe ya kan ke interior atau interior kalong hakan ke rupam mo to tentang yo ya kan AC van ke jongka bat ya ka climate control ke jongka kan ke manual kamde ka automatic mo tingyo ro ke LCD screen bat ke infotainment screen tingyo ro ke power window jongka front bana khamat ini ro artili tentang idon ya kan ka infotainment screen display kan ka 7 inch screen display ka jongka tak ban connect ru ya ka auto play android bat ya ka Apple CarPlay android tak ban connect kini bat ka we ru ka don ya kini ki 12 volt charging mo don ru ya USB bat ya aux yo ru ya ka mounting control steering mungkin mo gila ban ngin exhaust ya ka volume ke jongka ngila ban sim ke call ke jongka ru bat ngila ban kot no call ke jongka bat ngila ban ngin pesanga ya kajing sawa jong kajing ruai ke jong pi gen kamu thamai menta pat de ban iru ya ka digital instrument cluster ini kalau wandaki nomor ke jongka bat ke ru kowe naki lat ke ba ka safety ke jong pi kham sup la ban pe akan ko kom kali ka ya mo aga speed ke jongka bat kowe ru pila ban pe ya ka jing thau jong ko pinyang hato ka no ka don bat ya ka kilometer ke jongka itu ini ki signal kini ki sign jongka jong handbrake bat jong seat belt mo to bat ko we ru kayo ya ka ko we naki features ki jongka kalong ba la ban ken ya ka kilometer ke jong kan ka kali hadu kan no pila ya bat hadu kan no pila brand kam ya ka mo ban segura da kian nang ne po no stone support sulok mut la pe pila ban pe no trip berkiai la ban cek gini mo gini ne kalau yo ya ka traction control mo kene traction control la don hang ne gila ban off bat ngila ban on ya ne traction control tanya pe saya ka seat mo ngine pe saya ka seat ke jongka hato keno ke jinglong ke jongka ngine pe ya ka seat yo ru ya way naki bu manual adjustable seat mo la bangin adjust kan ru kom mo ter ni la ban ran kam ya ka position ka jing song ka jong ni pe se ga passenger baki song ni se pe ya ka seat ba song passenger kan ru kalau ka ru kom bat ka way ru headrest ka jong ka kini ki adjustable kim don re kidon be tel kemne be tuan hakane ka rukom bat ngila ban ngin exhaust ya kan oh ngila ban exhaust perfect ngila ban so ngila ban penuan sakmat ngila ban penuan sedin ya ka seat tang ini pe sahaden atau kan ka size ke jongka kan ka leg room ke jongka ngine pe ya nemo ka size ke jongka kamda kasubiang no ngasuang nomor ba ngaran sanput sawenci kumot
Dia put kemud kala bentuk no, kala bentuk no ya kan. Tekan leg room ke jong karu ka, space ke jong ka biang. Kanda kem hado kata-kata, kalau tu keten pat bat mai mentah kim don su tu, coba cutan. Kila don udah une blocking mo, ne? Kila don une, ban play ban khang ru, ban habia ka yet kidon beda umanuan, kim don beda upawan. Mo, kim don coba suplik, don beda play ne baik. Kacing yar ke jongka kamda yar do kata-kata ko bay do bisuk bangin bu kejat mo ka kamlong comfortable hi kamda yu do kata-kata commission is po me khala yang ipron kam lagi kine mo kamlong comfortable hi bansu panenu jor bat we kali kom ka auto 800 ne kamar ti 800 mo kamlong kam biang kan ne ban panenu jor bat we kali mo nantang ni pe ya ka safety ke jongka safety ke jongka ka kamlong important ha ka jing in jong ikum i nong le jong wan kam tam ha ki kali ma khanan ka safety ke mot ni jenjar ha subo lai nya ya kali surung accident mot dia ka bangin man sau tang khendet dalam do safety ni man sau ampun gai auto ka teng bat mai menta kan yo ya ka 6 airbags ke jongka mo ka 6 airbags ke jongka nang ne bat nang ne ka side nang ne do jong ustari bat na kini kisai jong kaneka kali bat nang tu nadian hero jong ka sat passenger to kalong ba radangi don airbags ka kham safe yang ni cubo radangi accident jaka mengitung ku akan nagayin jaka bengen mi senam kumot radon airbags pat kami no to ka airbags kumot ni ngitong ku no to ka airbags kumot kham duna yang ni bangin ben sawe kalau tu kita kemai mentah kalau yo ya ka electronic brake force distribution mo bat ko bay rok layo ya ka rear parking sensor mo rear parking sensor kita sene sedim auto keteng ke mai mentah kalau yo ya ka ABS brake system mo ke ABS brake system ibare men suapat kidon tang kajong ka top model mo ka top model ka ABS hari mentah pat palo ki variant ke jong ka kalau yo ya ka ABS brake system. Kau ini apa ya ke boot space ke jong kamu, kah? Cuma kumangi orang Indonesia ya kapan? Kau ini apa ya ke boot space ke jong ka? Ke boot space ke jong ka kadang kuma aspa khasau litar jong ka. Ladang ni kidnap hone ro kadang biahi. Wah, ladang kidnap hone ro ka biahi. Ini ketika jika bu ladang ku apan bu ro ka biang ladang ku apan bu speaker ro ka biang mo. Baik. Ta kalau kamu stay hi kendian to kan dia ka boot space ani ko akan boot speaker ka bahe lu tip top ha nama aspa khatsau de tip top bai hero tang le yo lu yo neu del fog light bade jong rong sao mo lang yu mi rong sao nang ne de spoiler ka jong karu le spoiler mo kami kendian hi dang ibu ba kamhe lu biang hi to kecil like jong ka nang ne yo ya ka signal ka brake light ka reverse light dan nang ne pat yo ya ki rear parking sensor mo kawan kini ka til like jong ka ke slim ku basale yo hi kam da one design style do kata-kata le ga sulong biang hi bangin pe ka design ke jong ka to mentang ini check ke engine ke jong ka ba kam kong san na balo ki kalimo ke dei ka engine ke jong ka kene ka dei ka K series dual jet VVT engine pat kedai ru ka lai cylinder kene ka engine pat kepuni kumba riu horsepower pat krapu kendai newton meter of torque ke jongka lai cylinder ka labiang hi kata ka jingkai ke jongka riu horsepower krapu kendai newton meter of torque ke jongka berkedon ru ka ngina pengin jet mo transmission ke jongka kemut ka gear ke jongka ngila bangin choose ka manual ne ka automatic ada ka 5 speed mo baru artili ka manual ka automatic ada 5 speed ke jongka ngila bangin choose mo ya kan ko bangi so bang kan bangi so tenat bangin nya ne ngila bangin choose ngila bangin pe baru kilang bentar pengin pe ya ka mileage ke jongka nomor bun nangi ngicet kali ngi hapan pe ya ka mileage ke jongka cuba ada ka mileage jongka ka pambun tu kata-kata aku bagi tak bangin dia kali tinghapan pe lu ka mileage jongka ne ka average jongka ne ngalates dala de dado ngalanya na po no stoin sedu wati kumon
Sebut kayaknya kamai lek jongka ke jingbam penyang ke jongka kemat nila ban ong no ba arpo way kilometer mo arpo kilometer kemat ka ban bam no siletar ke tak masuk tu he kata customer ke bacit kali arpo kilometer kemat ka bam siletar ka automatic ngasu wan tingtit mana natai ka automatic pat kala ban bam kumbakat kendai kilometer siletar kan kendai kilometer siletar bar kajing claim jong company bar ka company claim hadu kanno hadu arpo sau kata ka company ba kajing nak ka jungi ka shoh kajing nak ka jungi dadang inya kumba ka shoh ka dipen kajing nak ka jungi kanya kali kata nyem nak bengin ong ka Malaysia jong kamu cuba lagi pen hashtag ni yu ya ka RPM hadu kumba riu nyo mo ya kata nyem nak bengin ong rei ka Malaysia ka shoh ka jingnya ka jongi kadipan ka stay sebut danginya state danginya suki ka Malaysia kata yar ka jong kapar kade khalai inci kade ka steel rim mo dangi ko bante alo do ko biang rei ka company hi kala bo size kumba khalai inci steel rim bat chispa safusan prapo ar khalai kade ka tubeless mo la sebut lagi ko bangin tip ya ka pressure jong ka kalong tang malai pulai pen lai pusan gila bangin bu ya ka pressure ne ya kal el support jong kata yar mo support jong kata kemut gila bangin bu tang kumbalai pulai ne lai pusan kata hi kala biang nyepe je ka dor ka jong kamol rang chit ka dor ka jong kang haban tip ba kanu ka bangi kedo ka ba ka budget ke jong ka mo ral ka jong ngla la bangin ong ba auto ka tang away ka dor be te standard model ka jong ka sepul lagi ko bangin kamay lene ko bangin bu lokal taksi mo kila bangin chit daga standard ka jong ka kane ka standard ka jong ka kalong tang lailak nyom prajal saspa ar pun tingka to ke RXI ka jong ka pat ka bala khamlong wan khindet ka bala khamlong top khindet mo kane par kale saulak 2000 aspa ar puai tingka to sekawai part kedeka VXI part ke kamlong high kindet so tang ba ka display infotainment display mo kam don ra ini part ke wan tang long tang saulak 2000 sauspa chitingka ka VXI plus kene kedeka top model jong kali mo kene kedeka top model jong kali ba ka kamlong kalai ba top pa do ke download so ono jong ka jong kene kali jong ka AutoCAD kene part kedeka sunlock kakwai hejal sunspa nirupo kendai tingka pila ban chat naki extra room tapo shlong na po nang stone pila ban chat ya kala ya pila ban one page ya ka kalimo pada ko apa pencet tangkine like share dan subscribe and use to bell icon kana mo pinin message video ke bahasa kepat pangas permisi so na ka benta ka jongki